Kapkǝne dawar de Ramadan. رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي. خير الشهور به النفوس تعلقت. Alayhi salatu wassalam yano. Fano sa kǝntaw Ramadan gana, fano kǝntaw do Ramadan ne gana madǝ. فرض الله عليكم صيامه. Alaye nandilan faralzana zǝmnoro, zǝmdǝr faralzana. وسننت لكم قيامه. Dano salinodǝ salatul qiyam da diyoro, tarawih, tahajjud salinoro, weniyero sunnanja ko. من صامه وقامه. Nduyaye zǝmzǝ, awo Alaye zǝmne gulnǝna zǝmzǝ, awo dane saline gulnǝna dazǝ zǝmja, غفر له ما تقدم من ذنبه. Awo biyoro dana ngawoye samma Kǝmande nyiro gawurtǝna wono. من صام رمضان, kam Ramadan na zǝmja, إيمانا sa saranaye, واحتسابا ngalzǝnaye, ya shai ونية ne fangǝna alayhi salam gulzǝna wono. ونية nyanǝmaye, nya suroro yikǝmaye gulzǝna wono. تبعثون على ما أنتم عليه wono. Awo kǝlan dawa mari shilan Kǝmande nya zangǝna kǝsoro niyya ye kǝlzǝ fangǝna wono. Aw يبعثون على نياتهم, niyyanzalan cidǝno. Nyamlan cidimin. Ana gar من صام رمضان, Ramadan na zǝmgono. إيمانا sa sarana. Faral de Kǝmande ye farazǝna. Wajib de Kǝmande ye wajib sana. Rukun de fal rukun na Islam men. Kuru diwonzǝ de wulan buwa de. Kuru kǝmanyen sumoyin de. Arjin de kǝmanye woro muka shin de. Sheyno ye. Adiyar ihtisab ngallǝman. Kuru ونية nyayi kǝm nyanǝman. Zǝmnime zǝmgǝmma. Awo biworo da amma arjin. Tal duro gom sama sama cinjin. Ana ngara dawartǝne kǝndawalo. Suro dawari so ye lan kawo fadla na sa hadis re gayanin. Kǝntaw luranne, kǝntaw kanadiye, kǝntaw ramaye, kǝntaw gawuraye. Awo kadan botin amma awo fal turon kuke kǝntaw sadaye. Kǝske lan shanda dawartǝne sadaye kǝntaw. Suro ne wane kasu ngu be. Kasuwunde soro. Lafaza adǝ ngumro. Mana sadaye dande sammaye. Amma kasuwunde ro gultadǝ. Wane kutti yaro fantin. Kǝrdi soma, kǝrdi rama kalgulen, kǝrdi kalle. Anma, anma. Ha zaman zǝla kedo nya zaman na langǝmǝrin zasǝ. Kare do naira 5, 5, 5 do. Namzǝ naira 2, 2, 2, 3, 3 ro cido. 3, 3, 2, 2 ro cido. Ngǝmǝrin zari tamtam dǝ fantǝro wono. Kuru tamtam lamar kasuye den rumiya. Nyama dǝ, nya awon sǝnna mar tokko limiya kuru kasuwunzǝ de taidazǝ lejin do. Kole ka andre she mana shi kalle ro kolnya. Adi yero namzǝ fal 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 sǝsa, ndi ndi sǝsa leyono. Kuttunzǝ nyi yana. Ramadan de sha Ramadan yasǝna nam kare da sangǝm uwu du laro dimin. Lar ma de miyan luko wono de ba amso isana. Ramadan isana shiro lambe tana. Tamsu zaujin. Shur zaujin. Mandan kunden zaujin. Kǝndaw de korom bawo. Furami de chaman nanzǝ. Samma awo ma da zaujin ba da ba. Kare ta dara kam ne kunden samma zan kurne ma diyo. Ayin Ramadan da ne kapcu. Ramadan da kare zawon yandi ana Allah ya nyawon gǝnǝm nyo ne Ramadan na kapcu. Hankar diya kalma Ramadan da kanji marin ka awon za kǝlele za kanji marin kapsǝrna. Nandi Ramadan da Ramadan kǝntaw do bara dun do ana wasu alayiro. To warta da amsor afu diyeye. De shiron gamiya nguro lejin gultunde de. Ngalle ngo bari ya Ramadan ne sharoyi. Kare ya da samma miyo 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 ro saladin. Kǝntaw Ramadan ne karranya. Ramadan dǝ gana nangaro. Nyi kare ya dǝ ndawumi washita. Kare ya dǝ sha lenǝm yowa. Ku shi kǝlanzǝ dǝ yowa. Lene areya. Kantima ya. Kamtǝna samma kǝllimiya. Naira 20 washita. Kap. 20 alan kawo falsi zaya wa asar, asarro ga aken. Amma 20 alan kap shima washita. Ndawu kǝlarin fandikin. Kǝlarin naira 5 5 gana kana ladikin. 5 5. 5 ra da 26 ladikin. Riwayin 5. 20 kakke. Ade ya, Ramadan kedo nya, ya liman ne gulnyende. Ya liman ne nafsi. Riwam diye suron yana manaran diye. Yana manara yakkǝ suro riwam diye. Aw biya riwam diye yana manara ye. Ramadan kedo nya, shi yin gam dangana 20 nyuro shi wa gono, hurma Ramadan ne nangaro. Kasum lejin ba. Atte gana kǝjin nangaro bari ay dikin yo wale yakkǝ dǝ zuge fingana ndiri wa ndibiya. 21 dǝ. Amma ni falfallo gana gono. Saiye buron nowata 24-ro tǝladin do, ku 28-no waja tudu yesu gojina de, awo kurenna, awo bikka tǝnna, dubdo soron yakkalar no ko dubdo soron zutu Alaye niya nimme ngǝla, sairo khair ngǝla dǝn hangal amame de gǝrtǝ de sawon kudu 20 ladimin. Tunuma dǝ findin luko won dubdo yindi sondo fal yakkǝ sondo fal ya ladimin, amma kudo dubdo fal de soron u arakkǝ 20 ladǝm, sai adǝ karo kujiya. Nye her dima. Kǝmanǝmme nya ardetǝma. Adǝ diwo yana so. Ca gaske la ya. Duma nam duma na ala ya gulzana. Kasuma la gǝyi ma na ala nam no wuzǝ. Shi kam gulzana ma kasuma ye. Adǝ dimiya gaske la. Are limanǝm da andero sǝdǝ dero ye gulnyen de, yure ye gulnyen de, nam cai awom kanǝm kuduma nyanzǝ tanǝm ar kap dǝ fandǝma. Hurmo kǝntawu Ramadan niro amro kǝske turo. Adǝ ye gulta kǝntawu Ramadan ye yana hangal gǝnǝ nji ma zawajin. Nji piwa wata gulma adǝ kǝlama dǝ sha mafiro yikǝm kǝrja kǝrma mafi lena nera memi wala nji yomin wane konnu ba ya nzu wano Ramadan ya sha findi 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 luko shi kǝlma zawajin. Findi wuri mara salati. Appiman kǝmande anjumal nya ba kǝmande ya gulzǝ tǝlam kǝngayam sallallahu alaihi wasallam aw hadith alayhi salatu, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Njimallo kǝnji cidin dana maso anjumal, njimallo sami ma sami zani anjumal jino. Njimal tuno kǝtne njimal tiyo. Ana gar nyi harib titi adǝ mana hakkime diwal kalkallin dimbaye gultu. Diwal kalkallin no amam rafu dimbaye. Suralan ayma alguse mana mana tiyindiya. A kanǝm kǝlama dǝma kalkallǝm dǝma riwanǝm dǝma findin lukon yanji tara kǝlaro findin lukon ram fiyo fiyo liman na ala haram gǝyi. Do amma kudo kǝntawu atte sawon, dawartǝne nyi shuwurma, dawartǝne nyi mandama, aw biya dǝma nyi kuluma, aw biya nyi tamsoma, gaptǝna ma samma fullo, fullo, fullo yandanaro, asham dǝ kǝske alan zǝmtǝdǝ nda fandiyo nangaro. Adǝ yana dawartǝma, ye dawartǝmiya, nda tuba. Awala tǝl, tǝl, tǝl ti, awala ma yungu ro karla. Daram fultǝma no nyana fullimina. Sikallǝm fultǝma no nyana fullimina. Fulnyana no nyana nyiro gana ya cire. Kasuwurun fuljin nan gar gullatǝ. Daram fultinna, gaptǝna asal dimare, nda tuba. Fun daram fultǝdǝ cin danoye. Sikel fultiye funzǝ danoye. Algus diyoye funzǝ danoye. Hariptiye funzǝ danoye. Ay dike ngawoye idiro kǝrmbu kino tǝptiye nda siba. Nda hal tǝpne Ramadan da tubalan kapkǝne dawartǝne Ramadan no. Ramadan no, dawartǝne Ramadan na moro dawartǝne. Ramadan dǝ kǝntawu do gawura ya, kǝntawu rama ya, dawartǝne suro gayiro. Kǝntawu diye nǝm kǝjin zuro. Hadis diye buro salak dǝ. Kǝntawu diye nǝm kǝjin zuro. Alayhi salatu wasalam kǝlanzǝr sawa hawarajin. Jaakum lafazna atakum, neyero ngo isǝna de shahrun mubarak, kǝntawu bara de neyero isǝ. Kwa bara, kǝntawu baran, sawanza, sawade bara da hawarajin, dawartuno, dawartuwa kǝntawu bara da ngo neyero isǝna de yo. Nyi kǝntawu bara nyero isǝna de nyi, seyero isǝna de nyero isǝna. Ayin dawartǝm. Awo do dawartǝm kǝntawu bara de riwanzǝ fandero. Kǝntawu bara de hernzǝ da fandero. Nyamanzǝ da fandero. Awo surorin bune wo son kǝmande Islam nyi kǝmanzǝro.